Guys, we are back with La Pluie episode 10. This episode is gonna be a good episode. From the preview, it looks like finally today we're getting all the drama, all the love triangle, rectangle, love square, and everyone is gonna be mad at everyone, and Lomphone is gonna kiss Sangtai, and I'm so excited. No, he's gonna kiss, yeah. Okay. Let's do this, guys. Make sure to subscribe. If you're watching this on YouTube, I'm only putting a highlight of my reaction. If you want to watch my full reaction with a big screen, it's on my Patreon. We're starting a new month. We're starting so many BLs. There's like thousands of reactions on my Patreon. If you want to join, that's where it's at. So make sure to check out the link down below. And let's go. I'm excited for the drama to start. Oh, I almost forgot this happened. They were childhood sweethearts or whatever. เป็นพี่ใจดีของใต้เป็นนานๆนะครับพี่จะเป็นทุกอย่างที่ใต้อยากให้พี่เป็นเลยพี่พัดครับครับคืนนี้ใต้ขอไปนอนพี่พัดได้ไหม Oh, is tonight the night? พูดจริงหรือเปล่าครับคือคืนนี้ใต้อยากอยู่กับพี่พัดนานๆอ่ะได้ครับงั้นพี่ไปเลยนะ Okay, let's go. Who's gonna take care of the cats? You know, I'm wondering, how does Pat can afford all these fancy cars, fancy penthouse in a veterinarian? Is this gonna happen? Oh my god. Good for you. Jewelry is off. พี่พัดครับคืนนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับ Well, where did you want to stay? On the couch? I thought this was implied. พี่จะไม่ห้ามใจตัวเองแล้วนะ I didn't know this was gonna happen in this episode. Bye, พร้อมแล้วครับ Not the flashbacks again. We don't need that. Get away from us, flashbacks. So unnecessary. They even had time to light the candle. They did in the they used the bathtub. Yes! Oh my god, finally someone making use of the bathtub. Bathtub should always be used. Look at that. That place is so beautiful. I want to move in. Why do I have second couple syndrome now? I don't know. I'm just all about Lomphone at this point. Pat and Sangtai, they're cute, but they've become very boring to me. I just love the Sangtian and Lomphone.
มึงไหวปะเนี่ยไปนอนก่อนได้นะ You can เพราะว่า tell คืนนี้น่าจะยาว Tian is so worried about him since he fainted. Like, he wants to take care of him. Again? ล้มมึง Damn. เชี่ยตัวมึงร้อนจัดเลย Is this due to the hearing loss? I wonder. เดี๋ยวพักแป๊บนึงก็หายแล้ว ไม่เป็นไรก็แย่แล้วดูสภาพด้วยต้องกินยา I นอ feel น like แล้วเนี่ย somehow he's not supposed to hear them or something. ได้ปะ You know, Tian be taking care of everyone. Tian really takes care of Sengtai, of Lomfon, of his brothers, his parents, the cat, like literally everyone.ตรวจสุขภาพบ้างนะมึงอะที่ค่ายก็เป็นทีหนึ่งละเดี๋ยวกูไปหาอะไรกินก่อน มึงช่วยกูตรงนี้ก่อนได้ปะได้ดิ เทียน กูขอถามอะไรมึงอย่างได้ปะถ้ามึงต้องเลือกระหว่างคนที่มึงชอบ กับคนที่เป็นโซลเมทของมึงอะมึงจะเลือกใครวะ มึงถามทำไมวะ มึงไม่เชื่อเรื่องโซลเมทไม่ใช่ไง ตอบกูมาเหอะ กูก็ไม่รู้นะว่ามึงถามทำไม Well, he's not gonna get with Pat. He can hear Pat. That does not mean Pat is his soulmate. They hate each เอา other. จากความรู้สึกกูเลยนะ กูต้องเลือกโซลเมท กูเชื่อเรื่ Why? องโซลเมทของกูมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ I don't understand this. Why would you want to be with someone you've either never met, แต่ don't ถ้า know กู anything เป็นโร about? คหูดับจริง ๆ แล้วกูอยู่ในจุดที่ต้องเลือกระหว่างคนที่ชอบกับโซลเมท Soulmate is a concept. They need to stop with this. อ๋อได้ วันอาทิตย์เนี้ยพี่ว่างแล้วนะ ไปเที่ยวกับพี่ไหม อาทิตย์นี้ใต้ไม่ว่างอ่ะใต้ต้องเตรียมตัวขึ้นโครงบทความใหม่สำหรับอาทิตย์หน้าด้วย คงไปไม่ได้ โอเค งั้นอาทิตย์หน้าตายต้องว่างให้พี่นะ รับปากครับ แล้วก็อย่าโหมงานหนักนะ เข้านอนไวๆด้วย เดี๋ยวพี่ไปนอนรอ นอนรอในฝันนะ Oh my god. Stop Stop it. This is way too cheesy ก็ for อยากเจอ me. ทุกคืนนะ ไปแล้วพี่พัดก็ถึงแล้วบอกใต้ด้วยนะ Time to go now. บ๊ายบาย Too much cheese. Too much cheese.
พี่ต้ายไม่เคยมากินร้านนี้หรอ อืมปกติพี่อยู่แต่ในห้องอ่ะแต่เชื่อไหมร้านนั้นพี่เดินผ่านทุกวันเลยนะ แต่ไม่เคยเข้าไปกินสักครั้งเลย ต่อไปนี้ต้องกินบ่อยๆละอืม พี่ต้ายครับ คือจริงๆวันนี้ผมมีเรื่องอยากคุยกับพี่อะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่าครับ This is so stupid. ทำไรเช็คชัวร์ไง Like, aren't they allowed to like be with other people and hang out? And then he sends it. Oh, this is way too extreme. Like, they're literally doing nothing. They're having a photo shoot for Instagram. Like, ฮัลโหลมึง รูปที่มึงส่งมาคืออะไรวะฟิน พอดีกูกับไอ้ดินเนี่ยจะเข้างานใช่ปะวะ แล้วกูเห็นน้องแมวของมึงอะเดินมากับน้องลมฝนเว้ย มึ so งไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องเขาใช่ปะวะ they're literally doing nothing. What is wrong with เรื่องอยาก them? จะคุยกับพี่อะ I don't understand this. ตอนที่พี่พัดออกไปตามหาพี่แสงใต้ที่ดอยแม่เพียง จุดที่ผมอยู่ก็ฝนตกเหมือนกัน Oh, I แล้ว told him จู่ already. ๆผมก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมา แล้วเสียงรอบๆข้างก็ค่อยๆหายไป ก่อนที่ผมจะสลบไป ผมได้ยินเสียงพี่ใต้ท่ามกลางความเงียบของสายฝนด้วย ลมฝนไปเอาพวงกุญแจแบบนั้นมาจากไหนอะ พี่เคยเห็นมันด้วยเหรอครับ That's because it's his. I have a new theory. I think the theory is that soulmates, they're not like just soulmates, they have people who have connections from childhood. People you can hear are people that you have a connection with from childhood. ไม่รู้เลยอ่ะ คือเราเคยห้อยพวงกุญแจแบบนี้ไว้กับกุญแจบ้านเราอ่ะ ตอนนั้นก็หายไปหมดเลยอ่ะ เมื่อ2 ปีก่อน พี่ใต้เคยช่วยเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เกือบถูกรถชนไว้ไหมครับ 2 years ago? How was your kid 2 years ago? Did he look that different 2 years ago? พ่อเดี๋ยวรับสายก่อน Oh, this is when it happened. Wow. อันตรายนุ้ย Oh, so you didn't actually see his Yeah. face. Oh. Oh, he lost his kiss too. Damn. So yeah, childhood connection. That's how you hear people. I wonder if Tai is the one that's gonna kiss Longfun or what's gonna happen. Talk to ฝ him. นตกแล้วอะงั้นพี่กลับก่อนนะ Call him. Call him. Tai is gonna go crazy because now he's gonna be like, what the hell?
He's gonna fall in love with ลมฝน too เมื่อกี้ลมฝนเรียกพี่เหรอ ใช่ครับ ผมก็เป็นโซลเมทพี่เหมือนกัน Oh, I love this. Why am I rooting for this though? Maybe it's because right now I'm not fond of Pat. หมายเขามว่าไงอ่ะ แล้วพี่ก็เป็นรักแรกของผมด้วย Why is not pushing him away? I mean, that's payback because Pat did the same thing with that ex, so to be honest. But also, what the hell? You have a freaking boyfriend. Push him away. ได้ผมขอโทษ กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งกับแฟนกูอะพี่รัฐแล้วตอนเนี้ยแต่ใต้ก็เป็นแฟนกูพี่รัฐพอได้แล้วปล่อยแล้วมึงอะมันจูบแฟนกูนะพี่อะไรพี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าผมก็เป็นตัวเมทพี่ตายเหมือนกันนะพี่อะไรวะหยุดพี่รัฐหยุดตัวเมทของแสงใต้อะมีคนเดียวแล้วคนนั้นอะ You know what? Pat scares me. Oh my god. ไอ้ช่วยตายแบบนี้ตายไปแล้วกันนี่ลมฝนมันเข้ามาจุกใต้ก่อนใช่ไหม He's the one talking? Excuse me? ใต้จะเลือกใคร But what about that girl that you kissed literally? พี่รู้ตัวไหมพี่ถามเลยออกมา You did the same thing? ไอ้คำถามนี้มันอยู่ในหัวพี่ไง มันอยู่ในหัวพี่มาตลอดอะแล้วใต้ต้องเลือกอะไรด้วยเหรอ พี่ก็รู้ว่าใต้รู้สึกไงกับพี่อะ Right, he already chose. He already has you. ฮะวันนี้โกหกพี่ทำไมใต้ขอโทษ โอเคปะใต้ไม่อยากให้พี่คิดมากไง Right. ดูสิ่งที่ Pat? ทำตอนนี้ดิพูดอยู่เป็นอยู่ตอนนี้พี่เคยเชื่อใจในความสัมพันธ์ของเราบ้างปะ Right? Do you have any trust? He's acting so like. แต่ตอนนี้ไม่มีแต่ใต้ที่คิดไปเองอะเราใต้มองพี่ แล้วพูดว่าใต้จะเลือกใคร ได้ว่า Wow. พี่พัดกลับไปก่อนเถอะ I wouldn't choose him right now. นี่ไม่ใช่พี่พัดพี่ต้าอยากคุยด้วย Yep. ผมขอโทษ มึงเคยบอกไปแล้วนะเว้ยว่าอย่ามายุ่งกับพี่กูอ่ะ กูแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างไง อย่าพิสูจน์ที่อะไรอีกอะ Right. What do you want to prove? พิสูจน์ว่าพี่กูกับพี่พักไม่ควรเป็นแฟนกันเหรอนะเป็นทุเรศมึงแม่งโคตรเหี้ยเลย คำก็เหี้ยสองคำก็เหี้ยมึงรู้ไหมว่ากูรู้สึกแย่มากแค่ไหนอ่ะกูแค่อยากรู้หัวใจตัวเองไงว่ากูชอบใครอ่ะแล้วมึงมาเสือกเหี้ยอะไรวะ กูชอบมึงไงกูชอบมึงไงไอ้เหี้ยแล้วกูก็คิดว่ามึงก็ชอบกูอ่ะ Can you imagine you like someone and they kiss your brother? ไม่ใช่หรอ Can we trust Pat? I don't know. It scares me a little bit now. พี่ขอโทษ ถ้าสิ่งที่พี่พูดไปมันทำให้ต้ายรู้สึกว่าพี่กำลังดูถูกความสัมพันธ์ของเราสองคน แต่พี่แค่สับสน พี่แค่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมอยู่ๆเราสองคนถึงได้หายจากการเป็นโรคหูดับ มันเหมือนกับว่า ความเป็นโซลเมทของเรามันหายไป So, do they rely on this soulmate stuff so much they need to stop? พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตาบ้าบออะไรอะแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลังจากที่ใต้ตะโกนไง
ต้ายังรักพี่อยู่ใช่ไหม เพราะแบบนี้ไงพี่พัดต้าถึงไม่อยากคุยกับพี่ตอนเนี้ย ไม่คุยตอนนี้แล้วจะคุยตอนไหน พี่ทรมานมากๆเลยเว้ยที่ไม่รู้เลยว่าต้ากำลังคิดอะไรอยู่อะ แล้วพี่อยากให้ต้าพูดอะไรอ่ะ พี่อะแค่ต้องการความชัดเจน พี่แม่งทนได้ทุกอย่างนะเว้ยพี่ทนได้ทุกอย่างเลย แต่สิ่งเดียวที่พี่ทนไม่ได้อะคือการที่พี่เห็นว่าใต้กำลังเงียบใส่พี่แบบเนี้ย ถ้าพี่พัดไม่เข้าใจที่ต้าเงียบ พี่พัดเขาจะไม่เข้าใจที่ต้าพูด โอ้โห โอ้ย Oh my god พี่ถามจริงๆเถอะแค่พูดมันออกมา มันยากตรงไหนหรอ เราเลิกกันเถอะ Stop because I'm Happy scared of Father him เป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบไหน เป็นแบบไหนว่าต้าถึงจะรักพี่อะตอนนี้พี่ไม่รู้ต้องทำยังไงเลยเว้ยเป็นแบบไอ้ลมฝนนะ พี่อย่ามาประชดแบบนี้ได้ปะ ประชดแบบนี้คือแบบไหนอีกอะ ต้าว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ก็ได้ เมื่อกี้ใต้พูดออกมาเองนะ งั้นเราเลิกกัน ใต้ ขอบคุณนะครับพี่พัด คือ ที่ผ่านมาต้ามีความสุขจริงๆนะพี่พัดกลับไปเถอะ ได้พี่ขอโทษได้พี่ขอโทษได้พี่ขอโทษพี่เมา Damn, she invited her ex-husband to her new wedding. That's weird, isn't it? That's weird. Okay, this episode was so good because we had the freaking drama. Oh my god. So much to unpack, I feel like. First of all, okay, let's do like step by step. Okay, so they did it. For some reason, that scene, that love scene, had way less impact than their first and second scene. Their first makeout scene was like, wow. Wow, amazing. Everything was so amazing. Second makeout scene on the bed in the camp, that was also so beautiful, really good, even like better than the first one. This one, to me, went down. Like, I didn't feel it that much. As I said again, I think they have amazing chemistry, but there's still like body language and things like this that I feel like it doesn't work. For example, the slow motion and fake kissing sounds that don't match them kissing, that takes me out of it. Like, I hate this because I'm like, those fake kiss sounds, they're so cringy. And you can tell that it's not actually them, it's probably like stock footage, and I hate it so much. And then they do those like weird lights, like bokeh, and it's supposed to make you feel like it's beautiful, but it doesn't really put me in the mood. I don't know. And then also, as I talk about it in Step by Step, because in Step by Step, when they did their love scene, their body language were really like, they loved each other so much that their body were touching when they were on top of each other. But here you can see they're planking. I was saying that in the 99% of BLs, they don't touch bodies. They're planking because they don't want to touch. And in Step by Step, they touch their bodies, skin on skin. So I feel like this one was kind of, it was still good, but it was less good than what they gave us. I feel like their chemistry is really good, but somehow Taito has chemistry with everyone. Now, moving on to Lomfon. I really like him. He's like putting the drama, but I really like him. You know, I understand him. Like, that boy is confused. He literally just got hearing loss. He doesn't understand. Plus, he finds out the person that actually saved his life, like, literally would be dead without him. So obviously you get attached, like you have a disattachment because that person saved your life. And you already had a crush on him. That's the thing. You already had a crush on him and then he started hearing him. Now, Pat, oh my god, Pat. Red flag.
letting his girlfriend kiss him for literally 10 minutes and without stopping her, red flag. Never apologizing for him, but making Sanctai apologize, red flag. Being super violent, red flag. Stalking his ex and not trusting him, red flag. Should we go on? Possessive, red flag. Like literally. And then he's like manipulative and everything. We're seeing like, I don't know where this series is trying to take us, but it's definitely taking us as Pat is the villain and Pat is a bad person. So I don't know why they're making him that much, because I feel like now he's gonna need so much redemption, and we're already at episode 10. How many episodes are we getting? Let me see. Because literally, I do not like Pat one bit anymore. We only have 2 episodes left. And they're making him so unlikable. Like, they made him, that's the problem. They made him this perfect, rich person that was like, all proper, and he saves animals. Other red flag, he has a freaking massive self-portrait of himself. Remember? In his apartment. That is a red flag. I'm sorry, but narcissist. Sorry, but I don't like Pat anymore at all. Oh my god. What? And also, what the hell? Did he tell his colleagues, like, hey, keep an eye out for Lomfon because Lomfon is out to get my man. And then his colleagues had to freaking like find them, being literally doing nothing. Taking photos for a freaking Instagram and be like, oh, did you see his... And also, he said he's at work. Sorry, but the photos could be for work. He actually works for a magazine, doesn't he? Taking photos might be for work. So technically, like, is that a lie? He was just like... And then you had to like drive there to confront him, to making sure, like, and then he starting like almost killing Lomfon. I'm sorry, but no. Pat, you are out. I do not like him anymore one bit. Now Sanctai, okay, the entire plot of the Soulmate is starting to annoy me because they need to be more clear. I think this series is not making it clear what a soulmate is, because they'd be like, oh, this is what a soulmate is, but what is a soulmate? I'm sorry, but like, first of all, what are soulmates? Can we find the definition? Because literally I'm lost. Let me see. Let me Google that quickly. Soulmates. Definition. Okay, because I need to know. A person ideally suited to another as a close friend or romantic partner. Okay, a soulmate is a person whom one has a feeling of deep or natural affinity. This may involve similarity, love, romance, platonic comfort, intimacy, spirituality, or compatibility and trust. Okay, are we taking this definition of soulmate because Pat and Sanctai have zero trust. No trust there. Similarity, they don't have that much similarity. I feel they only have that connection that they have. Obviously, they have attraction. But also, it says soulmate can be platonic relationships. So, yes. Also, he's so like, with his parents, the soulmate. So I'm guessing someone said that soulmate might actually be the person you're the closest with in proximity will be your soulmate. And I'm thinking maybe yes, because what if your soulmate is in freaking other country? Are we like this soulmate thing? Is this supposed to be someone in your town? Like, it makes no sense to me. I feel like they need to define this soulmate thing, and they need to stop with it, because the soulmate is just like, why would you want to be with your soulmate? Their relationship is so bad. Why would you want to be with your soulmate if your soulmate is a manipulative, violent, not trustworthy person? Like, be with the person you like. Stop with the soulmate. If someone tomorrow told me this person is your soulmate, I'd be like, okay, cool. Then what? If I like another person, I'll be with that other person. I'm not gonna be with that soulmate because someone told me that person is your soulmate, so you should be with them. But also Sanctian, oh my god, I feel so sad for him. I really love him, and he's starting these feelings, and I love him so much. I want him to be happy. Now he's my favorite. Lomfon and Sanctian are my favorite. Now Sanctai is way too dramatic, over the top.
he's believing in his soulmate way too much, and also he's kind of being stepped on. And also, sorry, but that boy be flirting with everyone. Let's be honest, he be flirting. He doesn't realize it. He's flirting. I'm sorry, but he's flirting with Lomfon. You have a freaking whole boyfriend, and then you be out on a date with Lomfon, knowing that Bo told him Lomfon likes you. Why would you want to go on a date with someone that said they like you? Like, when you have a whole boyfriend, I don't know. This whole mess is very interesting. I like it now. But you know what the actual hell? That Pat literally was like, he kissed you, you let him kiss you. My first thought would have been like, this is when we should have had the flashbacks. You wanted to put a flashback in there, you should have put it there. Put the flashback of him kissing his ex for like 10 minutes. Like, are we gonna forget this whole thing happened to you first, mister? Do you think that Sengtai actually almost killed his ex? No, he didn't. He was like super nice about it. He was like, it's fine, I forgive you, I'm so sorry. Like, oh my god, come on. First of all, Pat should have apologized to kissing his ex, because that's exactly what Tai is doing with Lomfon. You did it first, boy. Payback, karma. Okay, now they all lost the hearing loss. Good for them, because damn, the universe, you know what I'm thinking? There's a universe, like a person out there in the sky, be like, they were so done with their bullshit. They were like so done with them. They were like, those boys, I'm so done with them. Let me take their powers away. Because I am done. The universe was done with them. Anyways, guys, let me know your thoughts. Thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye.